Tiripon kasuudma ang mga Chinoy sa probinsya nin Albay para sa selebrasyon ninda kan Chinese New Year ngunya na taon. Inapod ang aktibidad na Fiesta Chinoy 2024. Pinanginotan ini kang Albay Chinese Filipino Community as in Legazpi Albay Chinese Filipino Chamber of Commerce Incorporated. Sa selebrasyon, day syempre mawawara ang traditional Chinese dance performance na Long Wo o Longdeng o mas bistado sa apod na Dragon Dance. Sigun sa chairman kan Chinese Filipino Chamber of Commerce Incorporated na si Tony Sitan, 2,500 na kapwa at Chinese ang nag-atindir sa aktibidad. Kung sa ininina ang ika-11 taon na pigseselebrar ninda ang Chinese New Year sa probinsya. Maugmo man siya sa pigpapamating suporta kan mga albayano sa saindang selebrasyon. We observe that every year dumadagdag yung mga attendees, and we are very happy that we can share the Chinese culture to our Filipino brothers. Presente man sa pagtiripon ang representantes kan DOT Bicol as in representantes ka gobyerno probinsyal nga ni makisumaro sa selebrasyon. Daimang personal na nakaabot, nagpaabot man ni mensahe sa DOT Bicol Director Herbie Agua sa mga kababayang Chinoy. May sumusuporta sa ginagawa kong Fiesta Chinoy. Salamat po sa ating Filipino Chinese community for always celebrating the Fiesta Chinoy here, especially here in Albay. Kaya po lagi po natin alalahanin ang ating kultura na tayo po ay magkasama sa ating mga projects, mga adhikain para po ma-promote ang ating mga tourism with our Chinese brothers and sisters. So again, for the DOD vibe, we would like to bring everyone a Happy New Year. Shen Yen Kuai Lo. Love the Philippines. Mabuhay po kayo. God bless. Mientras tanto, opisyal na pigseselebrar ang Chinese New Year tuyong Pebrero 10. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.